ជីវិតមនុស្សខ្លីណាស់ហើយយើងក៏គ្មានពេលឯណាទៅប្រកបចិត្តជន់ទាំងឡាយដែលកំពុងតែធ្វើដំណើរនៅក្នុងទីងងឹតនោះដែរដូច្នេះយើងត្រូវតែប្រញាប់ប្រញាល់កសាងខ្លួនយើងឲ្យល្អប្រសើរឡើងធ្វើការដោយរហ័សរហួនប្រុងប្រយ័ត្នដោះស្រាយបញ្ហាដោយឆ្លៀងវាងវៃអនុវត្តដោយអង្អាចទាំងអស់នេះ គឺជាលក្ខណៈនៃមេដឹកនាំដ៏ល្អមួយរូបភាពស្ងៀមស្ងាត់វាក៏ជាយោបល់មួយដែរហើយមានពេលខ្លះវាក៏ជាមេរៀនមួយដែលយើងត្រូវតែរៀនដែរជីវិតមនុស្សមិនមែនកើតមកសម្រាប់តែរស់ពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃទេប៉ុន្តែគឺដើម្បីសម្រាប់ប្រយុទ្ធយកជ័យជំនះសំឡេងបេះដូងដែលកំពុងតែមានការស្រឡាញ់ជោគជ័យ វាពិរោះជាងភ្លេងអ្វីទាំងអស់នៅលើលោកនេះមនុស្សយើងស្វែងរកសុភមង្គលឲ្យខ្លួនឯងបានលុះត្រាតែយើងនឹកគិតទៅដល់សុភមង្គលនៃបុគ្គលដទៃផងដែរអ្នកប្រាជ្ញម្នាក់ក៏និយាយថាបុគ្គលឯណាដែលរស់នៅហើយពំប្រមក្រេបចំជួអោជារស់នៃជីវិតទេបុគ្គលនោះប្រៀបដូចជាខ្មោចបិសាចទោះបីជាជននោះ មានសាច់មានឆ្អឹងគ្រប់លក្ខណៈយ៉ាងណាក៏ដោយសម្ដីនិយាយច្រើនតែសម្រាប់បុគ្គលសាមញ្ញទូទៅរីឯកតេបណ្ឌិតសម្រាប់មនុស្សមួយចំនួនតូចទេមនុស្សដែលមានទ្រព្យច្រើនជាងគេនៅក្នុងលោកគឺជាមនុស្សដែលចេះសន្សំសំចៃមនុស្សដែលក្រខ្សត់ជាងគេគឺជាមនុស្សដែលកំណាញ់ស្វិតដើមឈើនៃការពិត វាច្រើនតែលូតលាស់នៅលើភ្នូខ្មោចដើម្បីសម្រេចទៅតាមគោលដៅដែលគ្រោងទុកបុគ្គលត្រូវប្រើសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពរបស់ខ្លួនឲ្យអស់យ៉ាងពេញទីគឺប្រៀបដូចជាអ្នកប្រណាំងឡានឬក៏ម៉ូតូក៏យ៉ាងដូចនេះដែរគេមិនខ្វល់ថាឡានឬក៏ម៉ូតូរបស់គេនោះត្រូវបែកបាក់ឬក៏ខូចខាតអ្វីខ្ទេចខ្ទីទេតែសំខាន់គឺការប្រណាំងរបស់គេបានទៅដល់គោលដៅមុនគេ ហើយសម្រាប់តំណែងជាអ្នកឈ្នះលេខ1នោះឯងដោយការប្រឹងប្រែងអ្វីៗតែងឈ្នះទៅជានិច្ចដោយហេតុយ៉ាងនោះបើយើងចង់ឈ្នះអ្វីៗគឺយើងត្រូវធ្វើនឹងការប្រឹងប្រែងឲ្យក្រៃលែងឡើងធ្វើនឹងការព្យាយាមឲ្យជាដរាបដើម្បីឈ្នះអ្វីៗជារៀងរហូតក៏យ៉ាងដូចនោះដែរបរាជ័យរាប់មិនអស់តែជីវិតនៅមិនតាន់អស់ ជោគជ័យក៏នៅតែមានក៏ប្រៀបដូចជាព្រះអាទិត្យក៏យ៉ាងដូចនោះដែរកាលបើរាត្រីកាលមិនទាន់ចូលមកដល់ទេព្រះអាទិត្យនោះគឺនៅតែបញ្ចេញរស្មីជាហូហែអ្នកប្រដាល់គេមិនដែលខ្វល់ទេថាដៃគូរបស់ខ្លួនខ្លាំងឬក៏ខ្សោយជាងខ្លួនប៉ុន្តែអ្នកប្រដាល់នោះគឺដឹងតែម្យ៉ាងគឺប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងតាមក្បាច់ប្រដាល់ នឹងបច្ចេកទេសរបស់ខ្លួនផ្ដោតដៃគូឲ្យបានអ្នកប្រដាល់នោះគឺក្រងតំណែងក្នុងភាពជាអ្នកឈ្នះរីឯនៅក្នុងមាគីជីវិតរបស់យើងម្នាក់ម្នាក់គេមិនខ្វល់ថាអ្នកដតីគេខ្លាំងឬក៏ខ្សោយជាងខ្លួនឬមានសមត្ថភាពខ្លាំងឬមានសមត្ថភាពខ្សោយជាងខ្លួនប៉ុណ្ណោះទេជីវិតមនុស្សម្នាក់ម្នាក់គឺដឹងតែម្យ៉ាងគឺប្រើចំណេះដឹងចំណេះធ្វើ នឹងបច្ចេកទេសនៅក្នុងសិល្បៈរបស់ខ្លួនសម្រាប់កិច្ចការរបស់ខ្លួនមានទិសដៅឆ្ពោះទៅកាន់ការរកទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យបានច្រើនដើម្បីធ្វើឲ្យជីវិតថ្កុំថ្កើងនិងមានក្តីសុខមានជីវិតនៅស្ថិតនៅលើទីខ្ពស់គឺជាបុគ្គលដែលត្រូវរស់នៅក្នុងពិភពនៃភាពប្រណិតដែលពេញណែនទៅដោយបណ្ដាសក្តិយសនៅក្នុងសង្គមនេះគឺជាអ្វីដែលបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ត្រូវដឹងតែម្យ៉ាងនៅក្នុងជីវិត កាលណាបើចិត្តមនុស្សវាសុខសាន្តទៅហើយតើនៅលើលោកនេះមានវត្ថុអ្វីដែលមានន័យជាងនេះទៀតទៅកង់រទេះដែលមិនដាក់ខ្លាញ់វាលាន់ឬសោងែតងត់ជាខ្លាំងហើយចំពោះមនុស្សដែលមិនមានន័យចិត្តអំណត់ក៏ត្អូញត្អែខ្លាំងដូចគ្នាដែរការស្រីឃ្លានវល់សម្លឹងមើលផ្ទះអ្នកឧស្សាហ៍ធ្វើការដែរ ក៏ប៉ុន្តែវាមិនហ៊ានបើកទ្វារចូលឡើយនៅក្នុងលោកយើងនេះ
miên sật trời tràn giang nà. Hai dương có bấy bóng cát vì thèm tiệt ấy. Sật trời tôi chỉ tràn. Đại miên và sật phía khu bùa. Nơi khu nông cá rê răng phía chục chày nú. Cứ tùm lóp nơi khu nông cá ô bần lai. Mà nô dương tài anh tài bần tốt thân cả. Khu nông cá cầm nọt ở vấy đại khu luôn kê miên. Khi mà mình chưa bài bình đủ thể. Nẹ đại từ tổ chốc chay nơi khu nông bị phục lục này. Cứ nẹ đại krak lang từ rộng thân cả đại kê trái cả. Hai bà rộng mình khởi tế cho bằng ca về làng móc đại khu luôn ai tư. Ca đại dương khách khẩm có sang brand khu luôn ai ở căn tài lọ. Vì cứ chia mặt sâu bay tại mỗi cột. Đâm bay thuở khu luôn dưỡng miền ạ đập bố tại lợi bộ cô đợt tầy. Sốp hẹ mẹng cố miền bì giảng. Sốp hẹ mẹng cố nơi khăn ông bồn sát. Nâng sốp hẹ mẹng cố mà nô sang chê tà nà. Mùi thật nơi khăn ông sống cốm. Nâng mùi tiết thật nơi khăn ông phiếp sân đất sân nà. Miền cảnh chọ xâm rạp cho lò mơ khô các bà mà nụ lại. Hẹn ní kê trái tay bì chà rà nà. Ở bàn mọt chất chăm buộc luôn anh. Kết hà. Bà dương miên tại tức chất bà đạch nhà. Xâm ra bẩm bênh kà rà nà dưới cách cư mình cổ rộp tê. Cư kê trai tê dô lợi chú bác. Nơi kà rà nà dưới cách nút thaym tiết phong. Khá miên kà rà nà dưới cách ná ạch bà giói lai. Hai cỏ khá miên mà nút ná ạch bà giói đai. Một kà tội tác cô vì miên sẽ là xâm khánh đội một kà thông đồng đai. Kế ai rôn nơi bàn đòi bánh lệnh. Đó rạp ná kế rôn nơi xâm rạp nẹ đợt tây chỉ tràn tiệt. Kế tha bọt bị sao đại cú ở phía phá ảo. Hai ọt cha bồng phật nú. Cứ bọt bị sao nơi kà pra chỉ vất tờ tam cái đầy sổ bần rồi bọc luôn. Công rôn nơi bài mà nô khlạch bà ra chay. Vì mình sửa tê. Thời khá hán đa tờ tam cái đầy sổ bần. Các phở tờ tam cái đầy sở bần rồi bọc luôn ánh. Trời bà xích đầy cả hàn đỏ xóm cua. Có bần tay trời tay bỏ thói đòi phiếp chân lạc vầy. Mình nô khlác bạp nẹ thả. Bọn phê cái đầy sở bần nô cho. Ôi mơ xa chạp phiếp vinh. Tay khi nhóm bạp thả. Các phở vầy mùi ai xâm rách. Trời bọn phê cả bật cháu. Bắt đầu tờ lỡ cái đầy sở bần rồi bỏ nẹ vinh. Hát Paul đã nẹ cua tại thơ tờ tam cái đầy sổ bẩn. Cứ cái đầy sổ bẩn bằng chạy bị khuôn anh. Nâng lẽ cả nạp tòa khuôn rồi bỏ cô ạ phì vọt khuôn. Nâng lẽ cả nạp tòa khuôn. Nâng thơ rồng rương. Đâm bấy ai bố lạc cam miên tầm lầy. Bố lạc cam nú. Trời thơ đòi sma chân. Nâng bỏ cọp tại đói. Sẽ tệ xăm bà chết nhẹ. Âm bơ tương lai rồi bỏ mần nụ mần nẹ. Chia rồi bỏ mần nụ nụ. Cả ná bởi kê chọn thơ. Âm bơ ạ cỡ. Đại mà nụ thơ chọn bố mà nụ phong kìa. Vì đọt mà tạm dưỡng bệnh đôi chia sở máu. Ấn tố tạm bàn ảnh chân. Cả rối bị thơ ca sẵn kê nâng bình ịt ốc chì tràn chân em. Tơ bằng cát bán chì ca tệ tiến rì cùn. Rì ai nẹ chăm tệ thơ ca tệ tiến vĩnh. Miền tăng ta bì lệnh nghiết đò bực tài mà đòn. Tức chất sơ bỏ rõ, bổng mến thật nở lỡ ca thơ ẩm náy cho ràn tê. Tại vì thật nở tròn ca thơ ẩm náy ở trong bê về lý đại kê trời ca. Tôm lóp nâng ca thơ mây thơ mỏng, chia vật thổ bí đại bà tươi sẵn lạc nìa. Bần tay vì rộng lực nạc tươn dường chìm bùn. Sma ra đây nơi ca xoan tình nìa, cứ thật nở tròn tốc bê lỡ kê nở dây bàn tràn chuyện dân nở dây. Cả nà, cả xoan tình yêu chọp hỡi. Cú xoan tình yêu chỉ mùi dương kê năng sở bài chất hay bênh chất năng dương tiệt phong. Cả bà nẹ căn tay rộng bằng thả. Rương đại lỡ o năng cả lãng khăn bằng ná. Cả bà bà tư đại tay tài năng cả lãng còn năng miên căn tài tràn lãng có bằng nọ đài. Bà nẹ thờ ca nghĩa đại khuôn ai cho chật. Chẳng hỏi nà. Còn nẹ thua ai mà nô mà nẹ miền sẽ đầy sọc đầy. Đại mà nẹ nú, cứ khuôn nẹ nú anh.
Bà nè sẽ rô càng nghe đài xâm bộ bài mận bán cho công lệch tha vì miên cho mọi mùi tiền. Nú cứ ca bằng cách càng nghe đài xâm bộ bài láng mọc đại luôn anh. Cá thơ ca đại luôn bình chẳng nâng sát châm niên. Cứ ca bằng cách tu sản đo lo bằng phốt xâm rạp luôn anh. Cá thơ ca đại luôn cho chất cứ chữ cô ca nơi phiếp đọc đóm nơi khăn nông chỉ vật. Thơ ca rồi bỏ khuôn đại ca bên chất nâng sma ọc bị chất. Hai ở bầy xinh tiết còn nâng ca lãng đòi xoài bảo vọt. Phiếp bụ kẻ, lôi cả, kê chmù, xe cái đầy sọc. Nâng rương xem xinh tiết chỉ tràn còn nâng mọc chỉ cao. À vậy đợi nẹ thơ hai mình cái đầy sọc. Phía cư chìm bù lột thàn cử nơi khăn nông chỉ vật. Miền xa đầy phiếp cư bàn ca bàn thơ chìm mà chắc đời khuôn anh. Mà nô dương, ạng được cựu ở khuôn dương cựu cầm hoa tiền lại. Có bần tay, mình cho chật áo đoàn cầm hoa, ở nhận được tay lại. Rọp liền xe máy bóng cát bán chi viên xe máy. Rọp liền cọp sách bóng cát bán chi phân nụm. Mà hà xa mốt cát lang đòi xa tại đồng nọ tật. Trong này mà nô dương, cát bì nửa ti, tàu bì nửa ti. Ốt đoàn mà cà tệ. Đại khăn bằng phật nữ. Cứ ca score chân lệch sáu rồi bọc luôn ánh ở bàn chất bạc lo. Dương xanh là dạ vầy mũi ạc nổi lòng ta tạm cái đầy sẵn khâm rồi bỏ dương. Hai dương nâng rẽ xa bịa xanh là dạ tới tạm cả khách rồi bỏ dương. Ngôn ngất nâng phứ chia sạch trời nâng khả nịa. Ác rõ nâng lõ có chia sạch trời nâng khả nịa. Chờ rơ cú sở có trâu dụng một kháng phứ nâng kháng lọ. Cứ ca chạy đắng nâng chạy ra lọ. Này bỏ cô chìa cú sở có rụng nụ. Ba ngờ ngật đăng ạc rõ chụp khá nế. Cứ ca mình chạy đắng nâng chạy đất nị say mình lọ. Nâng bỏng ca ớt ao chìa bỏ khám ai tài mà giáng. Này khá nông chì vất này ca rụng rụng khá nế. Chìa phá đầy chìa bỏ bôn. Mà sao mánh nâng lên sông khánh. Tại sông khánh cứ thế ngày nì. Nâng thang ai xa ai bẩn nọ. À đất nâng lên sầm khăn. Đại sầm khăn cứ bài chạy bón nâng à nà cột bẩn nọ. Khô chật, mân sóc chật, đại cào. Ta bàn bà giáo dạo vây. Bố mà sơ mênh nâng à đất, bàn còn lòng phọt tờ hai. Miên rương khlác nơi khăn ông chỉ vận. Khó mà đòn hai cứ khó mùi chỉ vận. Ai rương khá tiết. Khó mà đòn hai khó mà đòn tiết. Khó chỉ tràn lơ, khó chỉ tràn xa. Cứ khó rồi hốt tỏ tay nơi khả nông chỉ vật cầu miên. Đồ chỉ rướng, xe hà chỉ đa âm. Khám mống, tay anh ta hà ở chánh, tờ rột xuân bà cả. Đâm bay kẹp dốt lòng ôm bà cả nút, mọc thơ chỉ tật khám mống. Đâm bay bầm bênh bà giáo ở đó khuôn anh. Nâng mà nụ chỉ tràn nơi khả nông lốt, ở cả chỉ nịnh. Rí ai bà cầu miên bà nhà. Tay anh ta đa chánh, tờ xe đồ ở cả. Đâm bay sang phiếp chọc cháy mong ai khuôn ảnh. Bông bênh bà giáo cho ai đó khuôn ảnh. Nâng mà nụ chỉ tra nơi khăn ông lộn. Ở cả trên đất có dạng nụ đai. Xôm ở dân chành. Đôi đồng ná rồi tầm một cho. Tại dân còn bông chánh. Đôi kê đại gia nơi trắng. Nơi khăn ông môi cần lại ngại xo. Còn cái tụ bay khuôn sát nơi khăn ông ti chật xa chụp. Có mình cháy rồi vì rồi vốn. Ẩm bi nâng ca tử lê nơi khăn ông sẵn chụp nụ đài. Rí ai bỏ rõ cầm chờ. Khi miên cái đầy phía giếm nâng cầm nịch. Tô bay chỉ khuôn miên ở cả trả ấn. Nơi khăn ông cả co sang phiệp chọc cháy. Mọc ai khuôn ái nâng mà nút nơi trông vình. Ta có mảnh ác nâng trông chập ở cả. Đầm bay sang khuôn ở chọc cháy đài. Nơi ti bầm phọt nút. Pro tệ kê khi miên cái đầy phía giếm. Nâng ca mình miên cầm nịch đủ ai. Chỉ hết, chỉ bà phốp, nây bà rọc cầm chờ nu. Hai tì bằng phọt tư, có năm tài tục tốt, màu ai khuôn anh. Phiệp chọc cháy, có rắn tài chia chùm hiền mùi. Đại dương, bạn đà tật đo tài bần nọ. Miên biệm mũi bồ thả. Phiệp chọc cháy, có rắn tài chia đâm nạc cả mùi. Đại dương láng tật đo tài bần nọ. Nây chỉ biệm mũi biết đại bồ thả. Chọc cháy nụ anh. Miên tại khuôn dương tê. Tớ miên xe mà đập hiếp. Thơ ai khuôn dương miên chung hồ lọ làng vĩnh bàn. Tụ bay bì môn ạc rõ. Giang nà có đau.
Bà dương, mình prom tổ tù xa ra phép nơi cầm họ tiền lái đại kê chẳng ổn bạp dương. Cứ miền này thà, dương bằng thaym cầm họ, ai đọc luôn anh tự vinh. Bà dương, miền cầm họ nà mùi tế, dương có miền ca xa bà chất bằng tích bằng tuổi lái, nơi khăn ông ca rô cầm họ nẹ đợt tới đây. Xa phép bù cái, nơi dây bật bà con, cứ ca nơi dây, ở ớ nơi sẽ đầy bà ca xâm khăn. Hai nâng nơi dây, ai ban trầm trời phong đài bằng hang và thộp muối tha xâm hạt phó mình men ban sức đầy thả và thộp nú sật tẻ srop trời nâng cả bật nụ tê châm nét đắng bằng cát bán nâng cả bật châm nứa miền Adapol tờ lơ châm nâng rồi bỏ dương cứ hai đứa chân hai ban chìa mà nụ cho chật chứa chiên ca miền châm nét đắng miền sạch đá chân á đã đò bê xa làm. Tập nực sạch rồi thả khuôn cho chất sống kriêm. Hai kê mình sẽ khơi sạch ná, đó bê xe lắp, nực sạch rồi thả khuôn cho chất sống tịp hiệp xa. Nẹ, mình trai thôn tròn, rư ọ sẵn khâm tê, khăn ông bê đè nẹ tự tùa bà ra chây. Nẹ trai chập đám, thơ xá, chết mây làng vinh. À, dô tệ thoa, chập bù mà nu mà nẹ, nâng khai tới chìa ca cầm riêng cầm hái trong buồn mà nụ tù tư. Ca tôn trí nâng ca ọt áo trong buồn khuôn ảnh. Hai nâng tăng tay cho buồn nệ đợt tầy. Vì cứ chìa cầm hót tại mùi đôi khnìa. Nơi khăn nông ca lên xâm đầy. Dường trâu ai miên ca sợ bái nâng ca bật. Văn tay trong buồn ca sợ bái nụ tiệt sáu. Trâu ai miên lại cả nạ bà gọt bà chìa phong. Mình trời ở miền mình ổn sẵn chế tình ná nơi khăn ông chất xếng hai nơi lỡ bộ bộ mọt xếng nụ tê. Sắp trời có mình bà giọt đài cứ về bằng hành bạp bị cầm hò đồ bỏ nè. Hai về nơi dây ca bật bạp nè từng ổn đi hái cứ chỉ cử đã kê bộ bạch chú lại ổn bạc nụ ấy. Bà nè chế tại miền chất mình tờ sẵn sài chán chô tôm cầm thua vầy tiếng ổn. Bởi sân bởi kế, dục mà nụ ca xa hai mọc thua chìa cùng rú. Hà dục mà nụ sơ chìa tâm trâu mọc thua chìa thọ lọc cầm plán. Nụ bởi cót chìa khôi ca ở hai. Nơi khăn ông ca tẹp tôn nơi khăn ông sống cùng. Chô nẹ chìa viên cùng thua ai mất khai tới chìa sạch trâu. Tôi tự vĩnh, chô nẹ bằng bằng thua sạch trâu ai khai mọc tới chìa mất. Xôm cùng tự xôm dục bò. Bị sẽ cái đấy phê khách vừa vầy. Cho xong dù bó, bị cái đấy sẵn khấm, nâng cái đấy sẵn mai rồi bỏ nẹ vinh. Công kết ông bị ở vầy, đại thuở ai rèn xe. Tại trở kết, bị sẽ cái đàn đồ bố, đã nẹ bổng toát bàn pra, giang bình lên nơi lai. Công kết khó lòng bị ở vầy, đã nẹ thọp thuở mình xâm rành. Tại, trở dục chất tục đá, ta lỡ ở vầy, đã nẹ mình là tập hiếp, ai thuở tự bàn. Bông mê nào vấy nơi lơ lộn này. Để ai dục một chùm nua, cả tò xú phía diễm bàn tê. Tếp có xó có chùi màn bàn. Bông mê nào vấy để tràn lơ lộn, chiên nẹ đầy miền tếp có xó. Tại một mình trấu, tờ mình chẳng ngại nụ đài. Ác chà ra dạ có chùi màn bàn. Ác chà ra dạ ạch công vó. Sơ tệ khai tê chia sụp hiệt sật tờ hai. Trong đây vị trí có tờ mình rủi. Lộn ní, xong bộ bộ bình ta đòi nạ trẻ đấng đai xong cùng tập trào. Miên tại cả to su phía dìm để cả bạch nhà chật bằng nó, đai chỉ ẩm nát đọc miên bụng đàn. Cá, miên tại sẽ cái đây sở lãnh tay mà giáng, chồng bộ mình nốt đại dân sở lãnh, cư mình cục còn lại. Khuôn dân đai chỉ nạ sở lãnh kế, trời miên sẽ là bạ vị thí nơi khăn ông ca sở lãnh phong đài. Đôi chỉ ca này dây biết thả ca bắt đầu tầm lầy. Cả bố bia chỉ tì cổ rụp. Mình bia xong đây nè dây bì rúa. Nè dây khăn ông ở vấy để cô nè dây. Mà nè dây bia ở vấy đài mình cô nè dây. Bà đò phép có cái đài đò kể. Bà đò cả tốt chất tờ lờ kể. Thơ khuôn ai cô chỉ tì tốt chất nè kể. Mình sẽ cái đài xe mọt răng cho bố kể. Mình mơ nghe ấy mơ thao cho bố kể. Chết bị nứt mơ khuôn ảnh. Khăn ông ở vấy để khuôn thơ tiếng buông. Miền ca bật bật ai lọ. Miền chạy ra giá sốp hiệu điệp xả. Chỉ nẹ miền rượu biếp nơi khrop ế ra giá bọt.
krup ka velia nang krup akas mien ka saksa a yol to do chot ke tha ke chou chot avai sop avai pe na da ke trœu ka ka sngem sngat neu mne aeng che samrob khluon knong reung dae kua samrob mien piek pech lo kamnat lo nang phan ka lo neu knong ka nyei đại bẩm nón khuôn chẳng ai kể miền cả cái lồng o trăng chìm đại khát bẩn nọ chỉ đam đại khuôn dương chỉ nét sờ lạnh kế trời thưa chụp buồn mình nút đại khuôn sờ lạnh chấm nay nét đại trời kế sờ lạnh cứ gặp bảy trái to từ mình nút đại kế sờ lạnh khuôn nụ bình đại bờ cá miền bờ mán bẩn nọ chỉ đam đại cá này giấy mua bằng cái kế cứ chỉ ca chừng nghe chừng ó nơi khấn sờ tây aram rư cầu chỉ chật khmáu của phò ca này dây mua bằng cái kế tan để cát lang bị ca trở nên sẽ đầy lúc lùn cầm nắng rư mọc tập bị tan là hạp xem xem chỉ đàm ca này dây mua bằng cái kế cứ chỉ ca bệnh chết ở khơi nhập hiệp lần khai nâng cao chỉ bàn đôi chân ấy châu này dây mua bằng cái kế tạo bị trở nên ông bị được nỉ trong phố bộ cô lại ná đã tan chặt vườn nỉ pro vía bộ man phát đo chia bây giờ ở vấy đo dường được lại ban nhé miền chất âm nọt ấp một còn tại mùi cổ bệnh này đã nhạc khẳng nơi ạ chế phốt bị ca sở nọ sọc sở đáy nơi thường ngày cổ rối chạy chìa mình khan. Sẽ cái đấy ẩm nắp ớt mật rồi bỏ dường bắt đầu chụp chạy rồi dường lơ cầm lăng tọp tới tiên. Ở vầy cổ bệnh giang về nâng tùm răng màu rộng nét đại to su ở trăm rộng trăm ao sát sau đó chia ba nơi không thành ca đòi lòng bà cứ ca ở một nụ anh Einstein thọ nơi dạy thả vì mình men mọc ta bị nhóm chả ở vậy nà nà tê tại mọc ta bị nhóm trả về trời đi bị chờ nè đòi sai bằng nhà há bàn du chuyện kể bẩn nọ nét đai nhà nhóm chấm nụ ở cả kêu cào tại tại chuyện nét đai khăn chuyện kể bách cư chế đồng thơ đại tử tù rôn xâm biệt sẵn cọt rồi hốt khai tê chi rô bó đại miên tầm lầy nơi cao ông ca kiếp sẵn cọt nụ nụ. Đây âm nọt ớt thuần ạch viên bóng bạc thuyền đại bàn ạch nà cốt cư chế cam mật sức rô bó nẹ đại chế rôn chăm. Đây ớt thuần tài bàn xâm rách chuyên ca pra cầm lăng dương trời tự tù sko cổ vị bắt đôi sẽ gây ọt thamut. Pê nà về còn lòng phật tới nẹ quần nâng ban rộng đoàn rụi mọc bình hai. Đàm chơ mùi đàm thùm miền tùm hôm thùm chiên mùi ọp rộ bọt nè. Cát mọc bị cọp tụi mùi tại mùi cọp cột bần nọ. À kia cầm bùa xe sập bần buồn chón chập đàm cát chánh đại đầy mùi cát đạp. Cát thơ đồng nà rộp bọn dối chấp đoàn bì châm hiền đồng bồn tư. Nẹ đại khám rốt, kê còn nâng khơn. Tụ bây chê nửa khăn nông xa một xa cô đọc trời cổ đòi. Phần tế, mình nụ xâm phật đại ọc đây nơi tề một trắng. Tại kế ác rốt ở vầy khơn tư. Nẹ đất nóm, khmên thay ngay để trời bảo biệt bà ra chơi nụ tê. Phụ kê chặt tục vía cứ chê cả thọt thôi. Cứ chê mê riêng. Xâm rạp thay khẳng mục tế ta ở. Nhóm cực hai cực tiền, rộp khai rộp chân nắm, cây xa bầm buồn đoan vì nơi tài khó. Tòa tài lực tìm rối, tập trong rộp khơi trong nội trời. Khi đây ở nọt phía diếm, nâng xa lạc môn, nòm ở cát chia xâm lý bằng bẹ sốt bàn. Khi mình ở vấy trời bà ra chạy tê, lực lên tài dưỡng, mình phía diếm thơ vi ai bằng tổ tài bằng nọ. Đây ông nắp nâng cao phía dìm. Bịp đôi chỉ cả chưa chắc có được chân hóa anh. Vìa bật chỉ ách rộng cờ phần nông bàn. Sẽ cái đây ông nắp phía dìm chui bóng phía phần. Nơi bê để cái đây sọc sao cổng bông tay tỏ trọ nụ anh. Bạn nẹ chân châm chiếm kê miền chăn tẹo mùa một thà nâng thừa ấy bán. Kê có nâng ách rộng tực đỏ bàn. Xông bay chân bị chiếm cho mùa cổ đòi. Này cư chia sư phía sật bật vẽ, rồi bỏ tù kì. Xong ở cùng, tớ đo phẹt cái đáy phiếp, rồi bỏ prey mật xạ vào này cái chân tiếng ọ.
đã ban chấm nai pel mà pay pramoi nít tí nơi chấm mồi khnhom nơi khnot ngay ní lúc này a chol tờ can playlist đầm bay chơi rơ bẩn đóm nơi metica chỉ tràn sầm bộ bếp đầm bay đạm ca sang khép sập hơi chỉ vật cắm chấm nuối phnot cầm nết cứ lưu viên yếu ca kết với chấm biến ca cướp cung hiền nhân vật hộ nâng a tờ bọt đỏ sáng lò chỉ tràn tiền sôm ở cún giờ nè chụp khnhi nơi video khang cao chỉ bẩn to mọc tiền an đầm bay cắm tụ chìa.